Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Selamat hari Minggu madihita amang enang nadi haulang rohanan. Sebelum tapuk kapar minggu tah, rap martang yang mana mai tadi bagas rohat tabi. Amin. Tapuji matuhata mareda matesian buku de nomor 24 ayat sada dot ayat dulu. Amen.
marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia, natu mampalangit tanoon. Amen. Dialo debatado akan najukat roha, ala dileho doa si rohana tu akan naserep marroha. Haleluya. Martang yang maita. Ale Tuhan debata parguguna sududusan jala para sirohan sumurung. Ipangidoroham nang mangolu jala mertuhami sogot nung aragam dalan na dibayan homa nung guli rohanami. Asa hudadahami huatu aun sogot. Dibahani huwasirap hami manuaing rohanami mangidusian ho. Sailehon matodim na badia itu hami. Asa persaya hami diholong ni roham di hami. Say hutang yon hami masuaram na mga poy hami ditiki para si rohaon noeng asa sa panghami Tuhang nguluan na panerademi di hami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangyon hamo masikan hepatik di minggu tersadarion imana tersurat siada Petrus 4 membuka sian ayat 11 ayat 14. Marlasni roha mahamu marguru tu saharmuna diak kahapersuhon na tanaw ni Kristusi asadot hamo marlasni roha jala Maria di nagabe patar sangapon nay martua do hamo molohon isak hamo alan negor ni Kristus ala songgop tuhamu to di hasangapon nasian debata ima saat na atong rap mangidugo gomay to amta debata ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon ng partupatik mi. Amen. Oh
atau poti madosata. Ale Tuhan debata nabadia jalan nabonar, para si jala per talup niroha, jalan naba sardoho, saya marpangulahi marohami dahami, dibahini saya sama dosa nami, dang adong na pangasaon hami dukon ni asin ni roham, hati goran na pinatupan ni anak mudo, nahu pangasaon hami tujulom, dibahini pasonang jala apuli mahami akan na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringo tuasani dosa. Alani pangalasyota do bahana tertulang Kristus. Jalabina ni hajata do mabugang. Apa itu iba na pisak-pisang parhitian ni hasodangata. Jalabina ni bugang na malumita hilala. Hasangapon madidebatan na digijang. Amin. Epistel demi Gutus Sadarion, yang mana tersurat sian Yeremia 2, mamuka sian 1 ayat 10 tolu, tajahama margati sorin, anu di ayat parpudi, rap mahita majahasa. Dang manada Israel diaka dengan bahasa ni debata. Tangihon mahatani Jehovah, hamu ali pinopar si Jakob, dot sudia margani pinopar ni Israel. Jaladang didok nasida, di dia ada Jehovah nama nagion hita ruar sian tanah Mesir,
nunggu hita sian halongonan, di tano na tungil, jala merlobang, di tano hasang, jalil goman ni hamatian, di tano na nasobinul ni halak, jala daang adong jolma maringan disi. Dungi patong hasamu tu tano na lunak, asa di pangan hamu parkue na nahot guguna, kapero hamu mangaramuni tunaku, gari hagiyon partaliatku di bahin hamu. Dang didok ak kamalim, di dia do Jehovah, jala dang ditadaak kana mangaradu di patik yau, jala merbalik doa ka permahan sianau, jala ak kapanurirangi manurirangi marhite-hite baal, jala dihutun nasida doa kana somargogo mangurupi. Di bahini dang tarjuaan beso mama dari kamu, nina Jehovah, godia imuna saya bedaol tudo. Aitung topot hamu ma akapulo ni halak kitim, jala tikir hamu madisi, jala suruh hamu mana tukedar pamanaton situtu, jala ida hamu manangdung masai si songoni disi. Tungadung mabangso na pasapion di batana, ati peso tutu di bata, alayang bubangsokku, tudung ipasai perdoha muliaw tunaso maggugo na mangurupi. Longang mahamu akabanu agijang ngalani i, jala mau ditodit tarsongko situtu tahe, nina Tuhan Jehovah. Aidung do dia binahen ni bangsoku, au mual hangoluan ditadikon nasida, laho makani di sumur-sumur, sumur akan nama ruang naso maraekdis. Ima sahatna, martua do akan ato mangenu hatani debata, jala no peopsa. Amin. Taha tidak kemaha persiaw tay, so kena hinay tidak kenidongata sa persiaw ni sadok pertibion, rap mahita madok, aw persea di debat Jehovah, ido ama pargo na sa tudusan, na tumapalangit dohotano, aw persea di Jesus Kristus, anak di debat Jehovah na sa sedai, iman tumbun si Maria, nagabi-gabian sianto di perbadia, adorang suabubuan. Ido to hata, na tumaon na bernit, di panghumuan ni Silatus, na mati terpajalu ibana di hao pinorsila, na tuat tu banua turu, du kitanom, na mulak mangulu di arep patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul siamon di debat Jehovah, amanai pargon soto dosan, di sima ibana, pai umul soto tanoon, manguhmui al na mangulu dohot na mati. Au persea dito di parbadia,
Jala adong sara huria nabadia, huria hatapan halak Kristen ak nabadia, do diasani dosa, do dihatai namando, mulak mangulus sedaging ni halak mang mate, do dihangolon na suda. Amin.
Shalom. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 20 Agustus 2022. Parmingguan di HKBP Rawamangun. Jadwal parmingguan dohot atau tuan ruas ni namar minggu di HKBP Rawamangun. Boy mata jaha di harotas tikting naong pinarade ni Huriata. Pertanyaan week. Ganup hari Rabu pukul 10 sia wib manang jam pitu borngin. Patu pau ni Huriata do pertanyaan week. Marhite tatap muka di gereja. Dohot langsung sian YouTube HKBP Rawamangun atau hybrid. Pinangido tu sude hita mandohoti pertanyaan ini di gereja manang di Bagasat Tabe. Bulan Diakonia. Minggu Sadarion 20 Agustus 2022, ima puncak bulan Diakonia HKBP Rawamangun. Di sude parmingguan patupado papungu pelean khusus ima tupak tu bulan Diakonia atau kantong ungu. Amplop naung dibagihon tu sude ruas di Huriata marhite situawik asa di pasahat mas Sadarion. Sipu menjahat dikting anon adondo panorangion sian dewan Diakonia. Manghatidakon haporseon atau sidi khusus. Minggu Sadarion 20 Agustus 2022 di parmingguan pukul 14.30 wib di Patupa Huriata do peneguhan sidi khusus manang manghatidakon haporseon tu 15 halak naung masyajar nasalilingon. Baptisan Kudus. Minggu tanggal 4 September 2022 di parmingguan pukul 10 wib patupau ni Huriata do pandidion tudak danak. Ruas ni Huriata nanai mambuan aka danak manjalo pandidioni asa Roma mendaftar Huhut marguru di gereja hari Jumat tanggal 2 September 2022 pukul 14.30 wib jala di buan mas surat pengantar sian situa wikna dohot kartu keluarga Huria. Rapat evaluasi anggaran tingkat Parhalado. Selasa 30 Agustus 2022 dohot tanggal 6 September 2022 pukul 10 wib maringanan di gereja di Patupa Huriata do rapot evaluasi anggaran tingkat Parhalado Partohonan. Aka fungsionaris asa dipersiapkan aka bahan dohot laporanna. Pinangido tusude Parhalado Partohonan HKBP Rawamangun asa mandohoti rapoti jala tepat waktu. Parehon Naposo Bulung. Seksi Naposo Bulung Patupa Parehon doho tema Elevate Our Connection. Diambil sian Filipi 2 ayat 2. Aka kegiatan Parehon ima rangkaian acara nani mulan sian ibadah pembuka, fun game, kompetisi futsal, dohot, badminton. Aka jadwal boeman dijaha di Harotas Tikting, manang di web HKBP Rawamangun. Puncak Pareheon Remaja HKBP Rawamangun. Ibadah puncak Pareheon Remaja HKBP Rawamangun tapatupama hari Minggu tanggal 4 September 2022 pukul 10 dohot pukul 10 wib. Di parmingguan ini aka parhobas ima sian aka remaja jala adondo mandok hata sian nasida. Sude remaja ni Huriata asa Roma mandohoti parmingguan ini. Workshop Tortor Dohot Ulos Batak. Hari Kamis tanggal 1 September 2022 pukul sia 31 pukul 12 maringanan di gereja seksi perempuan Huria HKBP Rawamangun patupa kegiatan workshop Dohot Tortor. Sude punguan ina week
diundang mandohoti kegiatan ini. Aksi donor darah. Di hari Minggu tanggal 10 September 2022 pukul siang pagi, maringanan di gereja HKBP Rawamangun naeng patupahon do aksi donor darah. Akas syarat naboy mandohoti aksi donor darah, ima sada berbadan sehat. 2. Umur digijang ni 17 tahun. 3. Berat badan digijang ni 45 tahun. 45 kilo. 4. Mengisi formulir. 5. Menjalani pemeriksaan tekanan darah, berat badan, HB, dohot golongan darah. Turuas nanai manumbakon mudarna asa mandohoti aksi donor darai, jala mendaftar tu sada Dr. Mastiur Banjarnaor di nomor handphone 0822 2200 sia 00 walu. 2. Dr. Erdiana Silalai di nomor handphone 0812 812 walu sia sada. Pesta Gotilon tahun kesehatian HKBP Rawamangun. HKBP Rawamangun naing patupa Pesta Gotilon tahun kesehatian tahun 2022 doho tema HKBP diberkati Tuhan untuk menjadi berkat bagi seluruh jemaat. Lao memeriahkan Pesta Gotilon tahun kesehatian ini, HKBP Rawamangun naing patupahon kegiatan ima sada Bazar UMKM ruas HKBP Rawamangun, khusus makanan dohot minuman. 2. Lomba tortor ama antar wik HKBP Rawamangun. 3. Lomba memasak antar kategorial KOR HKBP Rawamangun. 4. Puncak Pesta Gotilon di hari Sabtu tanggal 8 Oktober 2022. Peserta nah berminat mandohoti kegiatan ini, boima mendaftar tu panitia Pesta Gotilon manang tu sekretariat gereja. Informasi na lengkap boima tajaha di hartas tikting na pinaradeni huriatta. Ruhut parmahonenan paminsangon manang RPP, Hukum Penggembalaan dan Siasat Gereja. Minggu sadarion 20 Agustus 2022 hona ruhut parmahaneon paminsangon manang RPP, Panca Mulia Sinambela, ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Rawamangun Tegalan, alamar bagas nasop pamotohon ni huriatta. Ruas Nabaru. Minggu sadarion tajalo gabe ruas Nabaru ima Andi Putra Silaban, dohot Esterlina Borusiagian SE, Rap dohot Sahalak Yanakon Nasida, Ros Yan HKBP Tanjung Priok, Jakarta Utara. Alamat Jalan Raya Bekasi, kilometer 10 Gang Remaja 2, RT 8, RW 4, nomor 90, Jatinegara Kaum, Jakarta Timur, Wik, Jatinegara Kaum. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe keluarga nadenggan di tengah-tengah tarlumobi di joloni tuhata. Tikting naeng marbagas, tikting paduahon. Naeng manjalo pasu-pasu parbagason ima Haryanto Simamora, ruas ni HKBP Jati Asi Bekasi, anak ni Amata Anton Simamora, tubuh ni Inata Herta Boru Siringo-ringo, dohot Oroana, Junita Lisa Veronica Boru Panjaitan, ruas di HKBP Rawamangun Wik Pinggilingan, Boru ni Amata Ojak Halomoan Panjaitan, tubuh nyata Situa Porman Boru Pardede. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 10 September 2022 di Gereja HKBP Rawamangun.
Tikting parjolo dohot paduahon. Nai manjalo pasu-pasu parbagasan ima, Ibda Dr. Anugrah Barita Firman Manurung, Ruasni HKBP Riau, Marta Dinata Bandung, anak Niamata, Kolonel Purnawirawan, Dr. Andes Wilson, SM Manurung, APT, M, Bus, MARS, Tubuh Ninata, Rosmaida, Boru Napitupulu, Dohot Orwana, Dr. Regina Paragian Boru Lubantoruan, Ruasni HKBP Rawamangun Wik Cipinang, Boruni Amata, Dr. Parlinggoman Lubantoruan, Tubuh Ninata Dr. Ellen Boru Sianipar SPAK. Pamas-masuan hari Sabtu tanggal 3 September 2022 di Gereja HKBP Resort Rawamangun. Tuhat tama nama sumasu nasida gabe pasirepeo nadenggan di tonga-tongata tardu mobi di joloni tuhata. Pelean do taka udut di buah-buah tajahama di harotas tikting naung pinara den huriata. Di pasu-pasu tuhat tama aka barita masa dot ulaon aka sipatu pauta bayan sangap di gowarna. Ujahama dihita surat Tonani Sinedo Godang HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Nomor surat 415 garing D8 Romawi strip DKI garing 8 garing 2022. Mandapoton napinar sangapan. Sude ruas dohot parhalado HKBP di Distrik Walu DKI Jakarta. Marhite Pendeta Resot Manang Uluan Uria di Inganabe. Tabe madihamu di bagasan Guarni Tuhata Yesus Kristus Raja ni Huriai. Di bagasan roha maulate dutu Tuhan debata dot lasni roha nasiat Tuhan Yesus Kristus Raja ni Huriai di patupa HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do Sinode Distrik Nani Uluhon ni Pareses HKBP Pendeta Bernard Manik MTH Sinondango ni tema Marsiurupan Mahamu Mamorsan akan adokdoki ima dalan mangaradoti patik ni Kristus. Galatia 6 ayat 2. Dohot subtema marhite aturan dohot peraturan ni huria na dumenggan dohot sentralisasi parhepengon lamargogo mahakabp paisaton parhobasionona di era digitalisasi. Denggado mardalan Sinedo Distrik Hombartu protokol kesehatan ni dohoton ni 157 halak parsinode sian 173 halak ruas ni Sinode Distrik. Mamuka sian hari Rabu saatro di hari Jumat tanggal 24 satu tanggal 26 Agustus 2022 maringanan di Green Forest Hotel Bogor. Dipuka do Sinode Distrik di bagasan ibadah dohot marulawan nabadia jala di paujung marhite ibadah. Marhite parsuruan ni Sinode Godang HKBP na pa onopolimahon tahun 2020 nasalpu disakapi huriata do naing patupahon Sinode Godang na pa onopulonopon di hari 24 Oktober 2022 laho manaringati amandemen opat do aturan dohot peraturan HKBP 2002 laos manopoton aturan dohot peraturan HKBP 2002 dung amandemen paopaton sipakeota di HKBP. Ditongos induk ni huriata do prakonsep aturan dohot peraturan di HKBP 2022 amandemen keempat si taringota di resort di rapot resort dohot si taringota di distrik di Sinode Distrik. Akausu naro sian hasil rapot resort dikompilasi distrik
Laos ditaringoti di Sinode Distrik, lau membuat keputusan gabe usulan Sibuano ni distrik di Sinode Godang HKBP Nanang Roon. Masih tutudo parsinode manaringoti prakonsep aturan dohot peraturan di HKBP 2002 amandemen 4 dohot usul-usul sian ganup resot naung dikompilasi panitia Sinode Distrik. Tongon di Sinode Distrik dipasahat tim kaji sentralisasi keuangan HKBP, sentralisasi program keuangan HKBP. Ima sada program naim baru nata surat di prakonsep aturan dohot peraturan di HKBP 2002 amandemen 4. Lao membuat akak haputuson di Sinode Distrik dipatupado rapot kelompok dohot rapot pleno. Akan naung ditotopon di rapot pleno lausido usu Sibuano di distrik tu Sinode Godang Nanang Roon. Sotolop do parsinode manjakon rapat sentralisasi parhepengon di HKBP naung diaturon ni prakonsep aturan dot peraturan di HKBP 2002 amandemen 4 jala direkomendasion Sinode Distrik do asa dipabangkit induk ni huriata sada tim laho manangkasi akka perangkat narikot di teknis pelaksanaan program sentralisasi parhepengon ni HKBP. Udut tusi di patupa Sinode Distrik do pamilit tontu sabolas halak utusan Sinode Godang ima walu halak pandita dohot tolu halak naso pandita manggohi utusan Sinode Godang secara proporsional sian distrikta siala di akka mutasi pakobasion di huria dot akka ulaon. Tatangnya koma asa akan natar pilit margogo mangula ulaonna. Laos di Sinode Distrik do dijakon buku sipatudu harateon di pakobasion manang panduan keseragaman pelayanan si ulaonota di distrik hombartu haputuson ni rapot pandita HKBP Distrik Walu DKI Jakarta na di bulan Juli 2021 nasalpu. Songoni matona ni Sinode Distrik upasat hami tuhamu saluhutna. Tatangnya koma asa tulus mardalan dohot denggan Sinode Godang HKBP Nanang Roon nang nasa haputuson naung ditotopon di tonga-tonga ni distrita asa mamboan hamajuon transformasi dot las ni roha tusandok hurian di HKBP Distrik Walu DKI Jakarta di era digitalisasi. Saya diramoti Kristus mahuriana sahat rodi ari haroronna di ari parpudi. Bogor 26 Agustus 2022 Tabe Mardongan Tangiang atas guarni Parsinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Pareses Pendeta Bernard Manik MTH ditandatangani. Mau lihat ya? Shalom. Horas di tasasude. Nahu hormati hami amang pendeta songoni nang dihamu amanami inanami sintua lumobi dihamu nasaluhutna ruas ni huriata HKBP Rawamangun naro apala ditikion mangihuton acara permingguan dohot melalui live streaming di Bagas Munabe.
Molo taingot partikian nasalpu ditiki masa sahid pandemik COVID-19 nagabe makorhon hurang pelayanan ni diakoni sosial tuhamuna saluhut naruas. Marhiteon jongjong au dison mewakili pengurus diakoni sosial mangido maaf aladang tarbahen hami mangulahon ulaon ni diakoni sosial tuhamu saluhutna ruas ni hurian namar marmorhuluhon bantuan pelayanan di tiki masa parsahiton sitaonon. Dohot aka hangaluton namaragami jala pangidoan tutuhatai anggiat tumibu salpu COVID-19 on sumurut sian tongani bangso taon asa bolas hitamuse mangulahon akan adenggan songon bulan Agustus on digoarima bulan penggalangan dana mulai siang tanggal 7 Agustus nasalpui sahat tutiki sadarion. Papungu amplop dohita laho parhitean manupahi ulaon ni Dewan Diakonia Sosial marhite naung di bagihon amplop tu saluhutna ruas huriata marhite situawik. Posdo rohanami tuhamuna amanami inanami ruas ni huriata HKBP Rawamangun parsidohot laho manupahi ulaon nadenggan di tonga huriai. Laos mardomu mamuse tu tahun 2022 on nadigoari tahun kesehatian dohot tema sehati sepikir satu kasih satu jiwa satu tujuan Filipi 2 ayat 2. Mangihutusima ulaoni Dewan Diakoni HKBP Rawamangun naung di ulaona. Sada, seksi kemasyarakatan memberikan bingkisan Hari Raya Idul Fitri kepada lingkungan sekitar gereja dan lingkungan Yayasan Sinantam. Memberikan hewan kurban pada perayaan Idul Adha. 2. Seksi kesehatan melaksanakan kegiatan donor darah di gereja yang dilakukan setiap 3 bulan sekali. Melaksanakan pemeriksaan kesehatan lansia HKBP Rawamangun setiap bulan di minggu ketiga. Mendampingi kegiatan sekolah minggu, sekolah Alkitab liburan, SAL. Tolu, seksi pendidikan, memberikan dana bantuan pendidikan kepada siswa-siswi SD, SMP, SMA, serta kepada siswa-siswi berprestasi. Melaksanakan kebaktian Padang bertempat di Cibubur, Jakarta Timur. Keempat, seksi diakoni sosial melakukan kunjungan keanggotaan jemaat yang sakit setelah pulang dari rumah sakit atau dirawat selama 3 hari. Memberikan penghiburan kepada jemaat yang berduka cita, melayani ke rumah duka, memberikan bantuan dana dari poti parasian kepada jemaat yang membutuhkan, mengadakan pembekalan seksi diakoni sosial. Marhite serep niroha hudok hamima mauliate tuhamuna saluhutna ruas nami HKBP Rawamangun. Na mangalean bantuan dana ala dohot dohamu parsi dohot secara aktif mendukung pelayanan ni Dewan Diakoni Sosial Rawamangun. Marhite akatangiang muna dohot dukungan muna hudok hamima mauliate godang songon natar surat di Ibrani 13 ayat 16. Dan janganlah kamu lupa berbuat baik dan memberi bantuan, sebab korban-korban yang demikianlah yang berkenan kepada Allah. Songon panutup boi marap ta endehon sian buku ende 730. Saya patau ma au Tuhan.
PKT. Tuhan Yesus memberkati. Terima kasih.
tapasada marohata martang yang mahita. Dami di debata na sumurung sian saluhu naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian Tuhata dihamuaka damang dainang hahaanggi nang pinaribo pe, na adong di bagas joron itu Tuhata di Madogoton, dohot jaka bagasta secara live streaming, hata ni debata nanaing si tangi honotta, jala nanaing si ulah honotta jaka parnguluatta, tuaka ari naneng ro, nenek dosian Evangelium Matius biddu 10 onom, mamuka mai sian ayat 20 sada, 1:20 elu. Sonomma hatan debata hujahama tuhita saluhutna. Olat ni ima di patorang Yesus tuaka sisianna nekolaho do ibana tu Yerusalem manaon naporsuk sian aka situa ni natorop. Sia situa ni malim nang sian si boto surape. Pola ikom mate ibana bunuon. Jala panguluon diari patoluhon. Dungi diarahon si Petrus maibana disaritaima ninnado. Asima rohani debata diho Tuhan. Unang ma songgopi tuho. Alai hubungusor ma anggo ibana madok tu si Petrus. Laho maneho bodis. Gasip doho diahu. Aidang di parwa honho akka na di debata, akka na di jolmado. Dungi di do Yesus ma tu akka sisianna, nasa nagio manghutonahu, di suadaho madirina, di porsa masilang natuibana, di ihutom maahu. Ay nanaing paluahono sana, mga gohotchado, alai na agoa kosa ala niahu, ido na jupangan. Ayaha matong gunana di jolma, nang liat portibio diomo, anggomago do todina. Aha matar leho jolma baitobus ni todina. Ay na Roma sugut anak ni jolmai di bagasan hasangapon ni amana. Rap dohot akka suru-suruanna, dungi baloconon nama tuganup khobar tunani ulana. Natutudo na hudokot hamu, dang namangai hamatean anggodeba sianakka na jongjong dison. Sojolo diida ro anak nijolmai di bagasan harajonna. Di sido sahana. Huria itu hatta dihabok kadamang dainang haanggi nang pinaribot somaldo diakka instansi pemerintah manang molo akadamang dainang malo jalaboy madapoton sim di kendaraata adong do dibahen istilah uji kelayakan fit and proper test. Jadi akka naung lulus ibana marhite syarat-syarat naung ditotuhon yakka perguruan manang diakka universitas manang diakka akademi pe manang songon pelulusan laho mabuat sim ba di sido mana boy di jalo alai halak naso sanggup memenuhi syarat-syarat naung pinatupani baulo di mana gagal, olo di mana isarani dang monang, olo di sarani dang dapotani bana. Alani gudang do taber yang kadamang dainang, gudang do halak, tarlubobi setiap yakka parapuan, lampusen na tu kanan, ibana tu kiri, lampusen na tu kiri, ibana tu kanan. Jadi boy doi masa. Alam memang dang dihuton ibana uji kelayakan ni.
Alai olo do halak madok songonon. Acuari amang nihuton uji kalayak ini sampai metua be barang dapat siminna. Idokko mai sim tebak mai dokko di bola halak bata kate. Jadi odo nama cepor lusi tutu nanaing sitaringotan niturbuk di jabitatta di baga setikion tiki naung didok Yesus hadirionna hajong-jonganna songo sipaluai bana di tengah-tengah di portibion naing botonna olak di dia do halak na porsiai na maghiptoni banai holong di rohana olak di dia do kualitas laho maghiptoni bana di tengah-tengah yak kangoluna gudang do halak misal nama jolo madokkon ay dong aku doi ale-alekku doi inna alai ale-ale dia kalas ni roha do ale-ale molo ditraktir do ale-ale molo lea do nadenggan alai boy doi ale-ale mago molo jupang dia kahasusajol mai. Jadi perlu dak kadamang dainang nak kita na pungudi son tauji ise do ale-ale ta nadenggan tauji ise do ale-ale ta na sumurung. Selain Tuhan Yesus alai bode berengotta apakah pertemanan kita, apakah persekutuan kita dengan orang-orang di sekitar kita adalah orang-orang yang berpura-pura. Manang halak na holong rohana tu hita. Odona nidohoran ni Yesus tuaka sisianna. Masa takas do disul kiti Yesus tuaka sisiannai adorang soi paborhat ibana kasisiannai lahomar barita nauli tuaka ganup halak. Asa unang salah mangalakkan nasida. Asa unang salah merberitahun nasida. Asa unang gabe salah nasida. Laho majakon Kristus di tengah-tengah di nguluna. Ay molo gudang do halak ate. Ba boydo halak na mangudang salah mangudang. Molo so pas di botibana isi do mangudang ibana. Do takkana asing. Sangat-sangat jelas sekali ketika Yesus menyatakan ini dalam firman Tuhan pada pagi hari ini. Menguji, maboto, masulikiti, rohan yang kasih sianna. Unang tutu idok konibana, saya sipata do bol marputo kajolma, besti na ulak kata do misalna. Ay nga masay dakwalang ina, bawa pe, ay bestikku dinna, ay dang mungkin merbesti bawa do bawa te. Dangi? Boleh na tuina bodo merbesti sarup anak polang pikirannya halak. Alai molo tadok ko pesoni teman akrab manang teman na paling terbaik ikut do boy aha na di rohanai hitonotta. Apa yang dalam hati kita saru pada songot Tuhan Yesus rotu portibion nagabe jol mai bana macuada hon hadirion na songot debata asa boy bana makilala rohani jol mai ikko gabe jol mai bana di portibion. Iko soni do molo arung istilah besti berarti ko makilala do hita ahana ni hilalan dongan. Atari dak kene dok kon pardiakone sosial di bagasan sadario. Ate. Iko boy. Jadi molo adok kalak madok ko misalna bajolo. Oh do ngasarepekku don. Sehidup semati inda. HP holang na berbedai ke rijuna. Barang ngadongi. Dang donga sa pakilalaan ni. Holang dilapo do donga sa pakilaan. Donga sa pakilalaan. Oh, bamang. Oh, ido to. Holang di sido jupangi. Alay bolo di akan ngulu keluarga. Molo tadok kopei. Ikot tabatu duhod do. Na ikot donga sa pakilalaan. Dia akan ngulu si ganupari. Asa tarida. Song tadok koni. Oh, madong aku. Apalagi arong madokon. Bolo arong madokon akan aposon. Amang tahu enggak suamiku ini separuh napasku ini. HP holang baru ujung ngulu nama tani sebulan naik natai termuli misalnya. Kan itu kan? Alis ada kodoi. Kurang doa lasongoni. Holak kata. Yesus mau menguji sikap para murid-muridnya, menguji akasisian naik. Asa takas di waktu ibadah tutu. Bohado parhon ni Yesus. Do harorona tu portibion. Songo dia do bahasa pola rojis tu portibion. Mangalehon na denggat do, mangalehon las ni roha do, manang mangalehon akan arikot di tengah-tengahnya kang ulu ni jolmai.
Itu alana di patudu honibana parjolo paru kilon nai. Di patudu honibana parjolo hasere pendirohanai. Di patudu honibana parjolo akka nama cai holso tantangan di tengah-tengah yakka sitanon di mana manang di tengah-tengah di visionerna lahoroto portibion. Biasanya jadi do hal ate, ang do halak menguji pura-pura pugosi bana, baru naing, cinta naing buru-buru tuau, udok kemajuan udang karijukku, misalnya kan, boleh sedada kan, gorang do halak gila mata, ate, gila mata, sang si sambung misalnya, ate, bayi mah dok kono mah lagi viral ate, ali mulai habis dang do kono bedangi, aron gila mata, halana mora calo si metuaku, saya jor-joran di mana, HP tang sian holong nama muli di mana, pas auto burni raja misalnya, alan sesuatu, ya, karena ada apanya, bukan apa adanya. Aduh tak kasih tutok kadamang dainang. Jadi perlu doh kita mengujion, ate, aleh kamu piak kaino ngamong setabi, moloro misalnya burumu nama nopot itu opot salak bawa nadokon ayah karejona idia pangkaan om matuson asa tabu ba begion anno gelarian no di gereja ido tangi bedo dah alak batak molo somar gelar di udangan dang saun gat udangan inna hape ngai cetak sari udangan pas bapak tuana lupa mana mabain MSC misalnya iksur gati dang roa boleh si gati hina ima perlu dia kapangkaton tangi alai nama cepeting buhado parrohaonon. Ni halak molo mangyutok Kristus ibana. Boy tarida isat tonga-tonga ningguluna. Jadi ikut di bagasar roha hasere podo sasitong nakadamang dainang. Hita laho mangyutok Kristus on. Jalai hidup perjuli batur Yesus. Naro mau tu portibion. Bunuon na mau, parsilakonon na mau. Pitoroak kasih sianay. Terlubu besi Petrus, na macai jonok, macai maboto, kepo, bolo bahasa anak muda na. Unang matuhan, asi marohani Tuhani, unang masa tuhoin na. Jadi tak kasih tutudon. Apakah ada orang yang mau sabar menderita atau tidak? Gudang do rumah tangga perjulunai bahagia, alai boto amat tanah nung ngade PHK dan kerejo asirang mahita bah. Adong deh. Dang boy bana mampu menjalani hari-hari na sampai ending na, sampai di bagasan hatuan na. Petrosi Petrus mangorai, unang matuhan, do masyani unang masa tuho si songonin na. Petrus ternyata memikirkan mengikut Yesus karena egosentrisnya, karena pikirannya, bukan karena pikiran Tuhan secara teosentrisnya. Gudang do halak sahira nama bela HP mangai tu diri. Gudang do halak songoni. Tabereng makadamang dainang daka perpunguan daka rapot-rapot sahira nai mana mabela halak jolmon. HP nama mangai tu diri do. Hati-hati. Dang boy ada pikiran. Ai mada maulau nak kaning kubela do hamu om matuson HP nama mangai tu diri na do imana. Gudang do songoni kadamang dainang. Tabereng molo pajupang dua halak manang piga-piga halak diakka persekutuan manang diakka rapot-rapot ang do halak holang madokon sian harironna alai arong do nadeba sian kebersamaan secara teosentrisna laho menuju tuakka naniula nadingga di tengah-tengah ningguluna ide dokot Tuhan Yesus nakaning tu si Petrus alai Petrus bolisinna dangi dokon Petrus inna dangi dokon songoni nyahla engkau ala memang na di goran ni panggoran ni rohod do sipata solot sianakan aso denggan di pasah mai di palau Yesus mai bana dang di boto horope HP nang akka narikot diho makanya kadang-kadang molo tedehon misal nama jolo kirung jemaat Tulras 75 mengikut Yesus keputusan yang mana Bapak Ibu nah holak terdidi dohita manang cukup dah hita alani kakak register, manang songon hatai tai
Ketika kita makatidak ko kaporsiaon, porsia di debata Jawa, porsia di Yesus Kristus, porsia di Todi Porbadia, nunga tahilala mangului di tengah-tengahnya kenguluta. Ay boy do holang lip service, holang di bibir ate. Porsia inna. Ale molorok ka paruk kiloni, molorok ka namase Tuhan bahasa songonon. Jangan salah. Kadang-kadang banyak penderitaan juga yang dibuat oleh manusia sendiri. Tang nabi-nabi dibatai. Orang tok-tokin. Ale penjara do keluargam. Tuhan bahasa masongono manginoni penjara keluarga korina. Hape na koruptor di mana misalnya. Tuhan bahasa masa songono tu gelek kumate mana. Hape na ugal-ugal do mana merkendaraan. Banyak. Ale jojo do tahilala silangi gawe sahira par kilon nabi nain. Hape down. Itu nak kain dok Yesus tison. Ketika Yesus mengatakan bukan mola halak nama itu nau. Ikos songon atlet memana. Dia mampu berlari tetapi sejenak berhenti untuk menarik nafas panjang supaya larinya lebih kencang lagi supaya dia menjadi pemenang. Itu udah perjuluk ke Yesus. Ikos songon halak nama maratoni bana. Tang boy bana terus merlujung. Jadi bodo gudang pikiran nih halak, hadua nau songonon, hadua tong songonon. Gudang kalak mangaranapi ngoluna tujolu. Along salah. Di pangaranapi mi akada mangdainang di ulau mi sipata olo dari pasotuhani satok kiko mangalap hosa asa di boto hoa kahadirum. Idia do pangalap ni hosana. Rodo sipata kaha maolo di ngulum. Rodo sipata kaparu kilo di ngulum. Asa di botoho, asa manada hita di hadiriotta, hai siota, maradupun ngolu nang maradupun dewata. Jadi tidak semuanya apa yang kita pikirkan, apa yang kita rencanakan, tiba-tiba semua jadi sesuai pikiran kita, tidak. Ada waktunya kita beristirahat, berjedah sebentar. Jedah nai di dia do, jedah nai akka parukiloni, akka hak ngalutoni, akka parsahitoni, akka partangisoni, ido jedah ta. Lo mangatusi akahatan dewata. Mangatusi lo monrohan dewata. Dungi molo tatusi, boleh mahita musik merlujung. Lam nako mahita lam nako. Songon halak na berlari atlet. Manang songo petani dokkon. Hita nguluton. Bahasa dak nagi dokkon dewata songo buruh. Karena buruh itu pula punya gaji bulanan. Alai bolo petani taung gaji ni. Terus si mana manuan pai mahon harorona akan ngeluna. Jala berharap ibana, si patang ajuk pangobak bulan, alai satonga yang lang bagudung mana. Tapi dia terus gigi terus manang nasedia. Ido di doko Yesus, dungi songo soldado, prajurit. Kapan prajurit itu teruji? Ketika di medan perang, ketika dia dilatih, baru Sudema akan menjadi the winner, pemenang. Ido di harapan Yesus, dang di awal nai, dang di mula nai, di ending nai ido dah kamanginang. Sarupa doi song kami akapadita meloro to akka huria-huria dang di bonanai bana di papuji-puji dending naido ate di parlau naido bohado hasilna resultna jolmai pesongonido dang ditikki manguli mane papuji-puji nang peso tabotai alanung ha marujung ngolutta di haujungan ni ngolutta ide papuji-puji bana bolo makmo ni nangin nama tubur untuk geleng na ada burjua non bolo marminggo na tibuan do sanggulnya las roha mereng misalnya na bolo marminggo na mantabat tu ibana margati-gati do kabaya jom misalnya arong sih do honon bolo marminggo amang mon na anguran non na lomor rohana lohrowan ni betul labung non angur bonatong boleh labung ni bon amang mon na bewa non na barang mukki do hon nate tang mukki nato. Ya hama do kosongnya kamanginang. Seiwai kamu do tuaka keluarga menina bubukkan akahatan adinggan. Hape sasitong adang. Imada bola maton na burju don. Luar biasa don. Tu hamion. Ulu do manggalangi hamion minum na. Ala memang mate ala di mebu detong. Ale manggalangi tu ibana do orang tu nasing. Lagi dokon, tuari mama aja maton, orang kecil rohaminang, alam ulo somation, olang nemebu do kerjun, dah dok kesongoni. Jadi kadang-kadang kita beragama ini, kadang-kadang kita mengikut Tuhan itu harus terus terang dotong. Dang boy
bermuka dua. Tang boy munafik atong. Tahu. Sedangkan halak martang yang tu dirina sendiri pe salak na martang yang oleh tutupi mana tang yang tutuhani. Imu se dotto. Unang majolo martang yang kelompok, holang tu dirina ibadah sendiri martang yang tu dirina oleh tutupi mana tang yang tutuhani. Dan terus terangi mana. Baru mana Allah mengutuk Kristus sih. Baru mana mengutuk Tuhani. Itu anak kayu dokon ikosongonido sara-sarana ikosongonido. Kita ini bagaikan ayam laga manang ayam jago yang terus diuji supaya kita teruji kekuatan. Bagaimana kita mampu mengikut Kristus. Diuji kita terus di bergurasa lo kahamolon. Kita mana boto kan? So dia mahlak Kristen di Portibion nang di Indonesia dia obok manang diuji. Olo do kita macai gale. Mabain rumah perjudian do murale mabain rumah ibadah mall misalnya. Kan? Macai mall. Udang dosongoni. Jadi ikon ayam jago dotong, ayam sambung boleh dokon, ayam laga. Itu halak Kristen. Dang manusia to, bolo manusia to rakyat makaisi. Alana holang ileo mau kan. Holang jadi bolokon manusia ton malau do makas daun. Holang nai meme hotor sileon. Tokin bosur bodom ira sonari idi huta-huta. Do pinana do sonari nai pilera nai. Ate Baby Cina rin na koni ay holang na mga burum karijona dungit pa motoka matong karijona holang say mok tu pa motoka ma manusia to pesong nido ale udang dokok kamu tu anak komuna naoto doho ale manusia hotelak kamu sali terus kan sali tong bak kamu tong ayam kampungi na pinadar itu tong songona malasa ada liman na yalang geleng mo na idok unak ko lang manusia to daw bolok toy mana ala ni marasi patay te. Ale muda-muda daw. Ale una roko kamu oto nai ho. Tanganong besong oni. Bagaimana kita mampu mengajak memicu boharu hitalaho gabi situ Kristus. Idok konak kaning nama cuadau dirina ala ni Portibion. Marisuang manguluna. Haguan ho samebana. Magunana ni Omo karta di Portibion kalau hanya kehidupan sementara kita miliki tetapi kehidupan yang kekal di sorga dang tabereng. Apa arong do bona pasogita nasi tong dang bona pasogita na dihuta-hutai. Bona pasogita nasi tong bolo mulek kita musik tibana. Idok kadamang daina. Ido bona pasogita nasi tong. Ido alana molot tadok kope bona pasogita nasi tong ikom manu silang. Bahkan nak indok keson maco adaho dirina manot mamorsan silangi rade manaon itu halak Kristen. Jadi molo adong sada ilustrasi kadamang dainang adong sahala nanaing borhatu sada huta jalat huta tujuan di mana Roma Tuhan Yesus tuh masilangoninna. Ala molo tuh tayen nokko dapo tamah hoa keragam di pasu-pasu. Ale tuh masilangon gejang na 5 meter inna. Baulu Tuhan utuh pesilangi asal mana bota nau. Ada ngiro hatanya kain nadi bahita. Pos marohan Tuhan, hutop peho. Hape holang lawi bana, Roma donganna idalani. Oto nai ho tarnaro itu ko borak-borak silangi gejang musekinna. Unak pola tuh ki. Dongi ibegi mana hata dongan non iponggol masilang ni 2 meter. Pup. Tinggal 30 meter. Mardalam memang terus mardalam. Holang dicaki donganna bagajak kudo silang mi. Ponggol mai musek, asal nyakko tuh tai, asal madong silang nai. Unak pola, beting tarida silang nai, unak pola gejang. Iponggol ma gabe 2 meter nai, tinggal ma 1 meter. Holang neng roi bana tuh tanah si tujuan nai, ternyata adong parit naik kembamulu siba, alik ko papargunaho silangi sahak tuh tai. Ala nong ngegejang dadu 5 meter, ngeponggol gabe 1 meter, dak tuh be silangi, laho mamulus parhutani, gabe dang dapota be mana. Soalnya itu jolma. Saya mau ikut Yesus. Arok paru kilon, ponggol silangi, dangolu. Saya mau ikut Yesus nita alik, arok paru kilon akan masa ponggol silangi. Gabe me masilang narong di rohatai dia porsiottai. Saru pado halak najolo molo bolo lau tu onan molo tupokkan omak niba. Ang do karajang ate. Sonari nga songoni be nga sistem karajang be nga sibo karajang na be lau belajar kan. Najolo itu inong niba do karajang nai tupokkan tu onan. Itu do butini.
Dungi arong magojek. Arang pola margojek be dang pola manuh belu jaiba inna. Digojek komai. Dangi sonari dang arong belo warejol mamerdalan 100 meter be ngamar gerek be. Tumago ma 5.000 do inna. Holang tabuna dotong. Habe pakor honai ala margojek terus dak boy mamerdalan kojo hujut. Holang tumol do mamerdalan hujut. Ala marase ale bulu jala pagi dang arong betong. Dangi dungi dak tabo sarupa mahita molatu tu terminal Polonia manang tu terminal bandara. Danggabe ta angka be kopertai ta serek nama alasata asata bo merdalan. Gudang do halak Kristus songon. Dangole be mana manu silangi. Dangole be mana memikul salipi. Dia hanya gampang-gampangnya saja. Dangole be mana mangalehon hamolo di tengah-tengah ninguluna macai gampang. Ala boha. Ala sadi homol holumiana hapurtibiono. Jadi odak kadamang dainang turpuk tahun laho banaringot itu hita. Bohado hita bui macho ada dirita. Sada nama cepeting pengotok kutu hita. Darong hubungannya kama bait nama mabai somarga di akte kelahiran. Dohot hubungan dot haporsiau. Damang dainang tredo di Jakarton maban akte lahir dang marmarga biak kanak ponna. Ngatre di Jakarton. Bakka nga barane madok to kapad di tamang perhalado unang baik kamu amang marganay. Ay dak lahir pirang marmargay. Di surat tardidi pirang marmargay. Di melua pirang marmargay. Hubungan ni margami dohot haporsyomi. Alasan na arong manon unang mall balu di karejo, arong manon batad dawa sonang tadah lak batak. Ali pengot mahamak kadamang dainang. Molo sa tikya anak pemido ke borumina sumar margay dokon oma bapak boy do mardonga tu halakon na sumarugamo Kristenon unang murko. Unang murat toko. Alay boto baway do manang boru-boru na sumar marga anak kombi. Bolai mana tu silom mang tu dia ba unang murko. Dah mamang ikon la Kristen do. Ala tahilala banyak orang. Hati-hati bapak ibu. Dan gawe silang do tonga. Boleh rokon ni silang do margay. Iko berani ta masudahut takan. Unang babiar hamu pasa depannya kageleng muna. Suatu nang pegawai negeri noni, ay mula lak batak bola pegawai negeri baru pejolma. Idot to. Bola pegawai swasta dang jolmen nai. Hape ugudang do gaji ni pegawai swasta siya pegawai negeri misalnya. Idok kadamang dainang kan. Dang idok konsoni. Masa gudang. Buhado generasinya halak batak kaduan. 10 tahun lagi, 20 tahun lagi, 50 tahun lagi. Molos adong be identitasna. Identitasnya habata hota margat taido. Sianido hita martutur, sianido hita maboto adatta, sianido hita maboto akka kehormatatta, sianido hita maboto akka generasita. Alai molos tabo iboto gelek tape hadu margana, selesame mana dang pola be isuduk patuluhon, isuduk parjolo pengen sude mana. Hati-hati kadamang daina. Ope dok koton jesdo. Apa identitas kita orang Kristen? Bidok nak kading barani macodo dirina, barani mana mamorsa silang, barani ibana manao nakka, ngana porsuk. Lasro hatta kadamang dainang mulubuhi hita maperbuih honak kanading di tengah-tengah dinguluta. Mari, gereja bukanlah gedungnya, gereja bukanlah menaranya. Bukalah pintunya, lihat di dalamnya, gereja adalah orangnya. Hita do gereja na mangului. Mari hita ka pangalahota, mari hita ka pakatayota, mari hita ka sudut akan adenggan di tengah-tengah ninguluta. Hita do gereja na makulingi. Kita loncengnya, kita gedungnya melalui sikap kita. Jala mari hita hadiriota do, marbarita nauli mahita to akka saddo jolmao. Saddo akka di tengah-tengahnya kanguluta. Alani damang dainang ikut takas tiuk majesusi di ngulung. Ate, tiuk majesusi. Dongi araho naka penoparmi tu Jesusi. Unangan nondoh kamu au sehwingo do hatani amu kumanto songon. Kosator inna tu hami sudi 10 sarham. Saat tu dama sumangoli ho boy do muru tu ho. Jala molo sumangoli do pe ho hatakku do pe tu ho. Kecuali nunga manguli ho. Arong keluargam. Huingok deh. Jala sudero hami nurut.
Bolo ngaidok apalagi bolo nunga katai bapak nami torpit torsi do hami. Ale molo mak nami alangan yang nengot genuk menugut do botari do nai tak pola ni tangi honi. Ale molo marsahi tiba o mau dotong ate. Tangi. Ido. Imada ale sonari gudang kana toras melepas anak konda. So mangoli do pe ngagabi anak konda mangatur inung nei amung nei. O matakas tabereng jo pergeser nek ke zaman on. Dang siap behatani among na inong natugeleng na. Apalagi di tengah-tengah metropolitan on. Ngagabi geleng na mangatur. Ngulo man dok sa tabi amang inang asi mo ma aur pe malyak ko manganin na. Apalagi nga may tu anak among na inong na. Karena apa? Ala dang dididik siya dana hitakas itu dang disiplin. Asabuy mana menghormati anak inong na natoras na unong batua. Unang lengahita. Unang tikya posot ta to ema dak pola mang somar minggu peta konak ko to ema mang dak pola wa dak songoni tumago do hami dang tu hauma mamuro nang pel lagi pidung hauma niba daripada somar minggu ima bola pangajar no tutoy to ema dang pola sedia lang pidungi eme peting mar minggu tumago do iba ilicing do iba dang mar minggu daripada dang tu hauma minggu nang bola somamuro tak kasih tu doy. Odo pangajari na macam perlu tak kasih tu paboto horon yak kana toras tu kana kona tu sudut na poso tu ka generasi asa mana kas tak kas tu mana Allah mengituk Kristus asa dong dipakila Allah di mana kekosongan hampa kehampaan molo so mengituk Kristus serana rong na lubang di tonga-tonga ninguluna dak kuboto amang dainang keluarga ta molo so minggu mana garu hari minggu sampai martahun dangarong pakilalan na beban. Alay mungkin akan naburju song kita on ate akan naburju song kamu non hamanginang ba molo somar minggu nai songon narong aha ina hurang ido lapsi do ajar honot tatu akan nakotai omma mari bapak ibu mari kita mengikut Yesus laho manu silang nai tagolom ma totong ibana di nguluta amin martanyang mahita. Debata Jehovah manami pardenggan basa mauliate marohanami di Tuhan. Takas itu tudo diajar rohon hatamot tuhami paingotok kami lahu gabi mangutoko di tonga-tonga ningulu nami. Macai takas itu tudo waktu si hami hatam. Molo saya portibiodo hugolom-golop pami. Molo saya pikiran nami do hupake hami lau bangi toko boy de Tuhan marisuang ngulu sugu nami ima sambulo ni todi nami bona pasugi nami nasitong molo nunga huta di kami portibio ale marite hatamo dale Tuhan ido sada ulaon namangi hutok Kristus boy ma di suadahu dirina boy may porsa silangi boy may mana manaon na porsuk malotung rope akan namasay di tong-tongan ninguluna ale na marpasti roha rohami arong dohale Tuhan natotong mga linggumi hami marmahani hami jalarakay tadi koko hami najujut ulo rohami mana di koko di tonga-tongan yak kana masa hamoloni sahira nagabi lomo-lomo nami lahu martuhan di ngulu nami alehi paingot turpu modo hami Tuhan moloro hami mamuji marsoba tuho iko boy mahami Tuhan lahu mengkosongkan hadiron nami paserep perrohan nami asa marhiti haserepon ni rohai solu mahatami di hami huri mangrimangi hami mah pikir-pikiri hami mah dia mah hurangan nami naboy si padengkanon nami tu akapar ngulus sugut asa dapo tak kami Tuhan parjabar di hanguluan na pinarademi molo portibion pardalanan ngulu nami parsalokinad don alai partikiad do di hami lahu patuduhon hapolinon nami kesungguhan nami lahu mangitoko ola ni dia do hami Tuhan marite ujian kelayakani mampu hami Tuhan mamulusi nang pesipata satu ke kami gale satu ke kami Tuhan sipata marungut-ungut satu ke Tuhan sipata madele hami
alai unang gabe mapari nang tuaka ngulu nami musek. Iko bodoh hami hehe marlojong songon sahalak pelari, manang petani, manang songon sahalak soldadu. Gabi parmonang jaka ari sugut na pinadademi. Ali jahuba di bata amanami. Tangi konon nami do nang ruas ni huriam. Disudia kasudut laho mangula-ulon na siya sudut na poso sa hatu sudut na tumua. Totong mana sila Tuhan boy dapotan asi dot holong ni roham. Margogo na sila Tuhan mangula akka ulon na sila. Nang tangi konon nami do Tuhan akka ruasmi nanaing marhasohotan membentuk keluarga baru toko-toko ninguluna. Ali jahuba di bata manami. Hodo nama pajong jokot parumah tanggau ni. Homa tonggak ni nasida. Laho padirihon rumah tangga nadingkan 7 lanon. Suang sonya karwas ni huriam natongo pea dia ke rumah sakit. Nang akape mulia dia ke bagas nabe. Naso agara kami gadung bersada-sada. Nadong di warta jemaaton. Manang naswarong do pedison. Nang aka keluarga si solok nami, ali-ali nami. Ale Tuhan jala debata nami ape hom matangamu na sumurungi. Laho mamasu-masu na sida. Mangalehon hamalumon dulo mana sida Tuhan. Marhite pad dulo mutu na sida. Dapotan hahipasom mana sida. Marhite porsion na Tuhan makirim dak kadenggan di basam. Ale jahuba debata manami. Nang sualuhuna akaragam ni ulau ni huriam sa minggu 7 loon. Nanang si pamasaon ni huriam daka pakubasion nang daka pelayanan nang daka rapor-rapot pe. Patujulo matuhani asa saluhuna ulahami mabet tau hasangapon nang hamuliao di guarmo. Di bata jahuba amanami pasatay mangulu nami tuho. Sudi keluarga nami, yanakon nami, akasi solhot nami, namaka holongi hami do nahwa holongi hami. Saya ramoti mana sida Tuhan di dia nasida maringana. Tarlumubi na negara nami on, homa totong Tuhan na mangalehon, tu presiden nami, habisuhon, la mangatur negara nami on. Asa boy hami halak Kristenon, boy la homa mujiho makajong jokoko diaka parminggon nami diaka ngulu nami. Saya leoma di presiden nami hai pason. Leo torang dipikiran mangatur negara nami on. Unang gudang akka pangela-ela. Naro laho manggugai akka ngulu parugamoon di tonga-tonga agugamo nadong di Indonesia. Nang COVID-10 sia. Natongo do petotong Tuhan. Terus diaka negara nang diaka hutan namion di Portibion. Pamal matuhan Portibion sian COVID-10 sia. Asa sudi boy marlas ni roha diaka padongan yang mudinasi. Atau ngali Tuhan marita anakmu Yesus Kristus hupasatay masaluk nangulu nami tuho. Ho manamat dongani hami. Jala totong ma hutuh kami silang mi. Songodalan parsituton nami laho maka porseho. Amin. Dia kadamang dainang masuk mahita tu papungo peleta sekaligus bulan diakoni sosial ni huriata tapasama nadinggan akan dibagasta secara live streaming ta transfer matu huriata bari dem haita.
Tatang yak koma peliata tua dopan ni debata martang yang mahita. Ale debata manami na di Banua Gijang hodo harruan ni salut sile holehon na dinggan do nasa ulibasa na mauliutus. Kupasat hai masian na nilhon mitu hami pilen na mitu ho. Say jalom magabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa parasyak kami pilenon patimbulhon harajonmu. Ditonga-tonga di huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite hite todim. Asalam tadahami gudang di silo lehomi tu hami. Asalam girgir hai mardok mauliate tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami dari Banua Gijang say pinarbadia maguarmu. Sero maharajommu. Tesot malomoni roham di Banua Tongosongon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadaron hanguluan siapari. Se sama dosa nami sama panesa nami. Di dosa ni dongan na merdosa tuhami. Unak kami tugyo tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di basad dame. Jalohamu pasu-pasu sia Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata ma bohina tuho jalasi marohana midaho. Di dopakot Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasor homa. Damena tutodim. Kurian itu hatta di hamak kadamang dainang haanggi pinaribot parminggota pukulonom nung ngasun ami pardita liturgis pawarta pardiakonia persembahan papungupelean nang penerima tamu multimedia pemusik do song leader madatu hita selamat hari Minggu marita saluna shalom horas.
Tuhan mengutus kita ke dalam dunia, bawa pelita kepada yang gelap, meski di Tuhan mengutus kita ke dalam dunia, bawa pelita kepada yang gelap, meski dihina serta dilanda duka, harus melayani dengan sepenuh, dengan senang, dengan senang. Marilah kita melayani umatnya dengan senang, senang, berarti kita memuliakan namanya. Tuhan mengutus kita ke dalam dunia bagi